Sofokles. Król Edyp. Tłumaczenie: Kazimierz Morawski. Czytają: Joanna Niemirska i Robert Koszucki. Nagranie studio dźwiękowe. Art Republika Rafał Poławski. Osoby dramatu: Edyp. Kapłan: Kreon. Chór Teban. Terezjasz. Jokasta. Posłaniec z Koryntu. Sługa Lajosa. Posłaniec domowy. Prolog Edyp O dzieci, kadma starego potomstwo, czy goście na tych rozsiedli się progach, trzymając w ręku te wiązki błagalne? Czemuż nad miastem dym wonnych kadzideł wznosi się razem z modlitwą i jękiem? Ja że nie chciałbym przez usta posłańców o tym zasłyszeć sam tutaj przybyłem ja edyp sławą cieszący się ludzi rzeknij więc starcze boś ty powołany za innych mówić co was tu zebrało strach czy cierpienie wyjaw to mężowi co chcę wam ulżyć bo byłby bez serca, gdyby ten widok mu serca nie wzruszył. Kapłan. O, panie, który ziemicą tą władasz, widzisz, jak garnie się wsze pokolenie do twych ołtarzy. Jedni to pisklęta długiego lotu niezdolne, a drugich wiek już pogarbił. Ja służę Zeusowi, a tamci innym, bogom, równe tłumy siadły gdzie indziej gdzie chramy pallady i tam, gdzie ołtarz Ismena popielny. Bo miasto, jak ty sam widzisz, od męty złego zalały i lud bodaj głowę wznosi wśród klęski i krwawej pożogi. Mrąc w ziemi kłosach i ziemi owocach, mrąc w stadach, bydła i niewiast porodach, płonnych od kiedy Bóg ogniem zionący zaciążył srogą nad miastem zarazą. By grody kadma pustoszyć, a jękiem czarne hadesu wzbogacić ostępy. Choć więc my ciebie nie równamy bogom, ani te dzieci siedliśmy w tych progach, bo ciebie pierwszym mienimy wśród ludzi, wśród ciosów życia i wśród nieba gromów. Tyś, bo przybywszy, gród stary Kadmosa od strasznych ofiar dla sfinksa wyzwolił. Nic od nas w przódy się nie wywiedziawszy, ni pouczony, nie z ramienia Bogów dałeś nam życia o chłodę i ulgę. A więc ku Tobie, któryś nam najdroższym, ślemy Edypie tę prośbę błagalną, byś nas ratował, czy z Bogów porady znajdując leki, czy z ludzi natchnienia. Bo przecież widzę, jako doświadczonych rady najlepszym poprawy zadatkiem. Nurze więc mężom, ty przoduj skrzep miasto, nuże rozważnie działaj, bo ta ziemia zbawcą ciemieni za dawną gotowość. Niechbyśmy rządów twych tak nie pomnieli, iż po naprawie upadek nas zgrążył. Ale stanowczo wznieś gród ten ku szczęściu. Z ptakiem tu dobrej nastałeś ty wróżby, i dziś dorównaj tej szczęsnej przeszłości. Bo jeśli nadal zachowasz ster rządów, Piękniej ci mężom przewodzić niż próżni. Ni gród, ni okręt, nic przecie nie waży, Jeśli nie stanie męża dla ich straży. O, biedna dziatwo! nazbyt ja świadomy próśb waszych celu, Wiem, że wszystkie domy gnębi choroba. Lecz wśród zła powodzi najgorsza nędza w mą osobę godzi. Bo was jedynie własne brzemię dręczy. Gdy moja dusza za mnie, za was jęczy, za miasto całe. Ze snu się nie budzę na wasze głosy, wiedzcie, że łzy ronie. I częstym troski błąkaniem się trudzę, by co obmyślić ku ludu obronie. I uczyniłem, co dobrem się zdało, syna menojka, a żony mej brata do Apollina pytyjskich wyroczni posłałem, aby Kreon się wywiedział, co czyniąc, mówiąc, zbawiłbym to miasto. A odmierzając dzień jego odejścia, już spokój tracę, bo nad miarę czasu zwykłą nie widać go w domu z powrotem. Lecz skoro wróci. To byłbym przewrotnym, gdybym za głosem nie postąpił Boga. Mówisz nam z duszy. A właśnie zwiastują okrzyki ludzi kreona przybycie. O, Apollinie. Niech Niechby on ze słowem tak zbawczym przyszedł, jak wygląd ma jasny. Dobrą nowinę, ja wróżę, bo czyżby inaczej wieńczył swą głowę wawrzynem? Wnet się dowiemy. Już słyszeć nas może. O, książę krewny mi, synu Menojka, jakież przynosisz nam wieści od bóstwa? Kreon. Dobre, bo mniemam, że i ciężkie sprawy z dobrym obrotem szczęsnymi się stają. Jakież jest słowo? Bo z tej oto mowy strachu bym nie mógł wysnuć ni otuchy. Czy chcesz, bym mówił od razu przed ludźmi, lub wszedł do domu? Na wszystko ja Mów tu, wszem, wobec, bo tamtych katusze bardziej mnie dręczą, niż strach o mą duszę. Niech więc wypowiem, co Bóg mi obwieścił. Febus rozkazał stanowczo, abyśmy ziemi za kałę, co w kraju się gnieździ, wyżeli i nie znosili jej dłużej. Jakim obrzędem? Gdzież skryta ta zmora? Wypędzić trzeba lub mord innym mordem okupić. Krew ta ściąga na nas burzę. Jakiegoż męża klęskę Bóg oznacza? Rządził, o królu, niegdyś nad tą ziemią lajos, zanim Tyś ujął ster rządu. Wiem to z posłuchu, bom męża nie zaznał. Tych więc, co jego zabili, rozkazał Bóg nam ukarać i pomścić stanowczo. Ale gdzież oni? Gdzieże znajdą się ślady dawnej i wiekiem omszałej już zbrodni? W tej, mówił, ziemi, śledźmy, a schwytamy. Ujdzie bezkarnie to, co człowiek zaniecha. Czy we wnętrzu domu? Czy też gdzie na polu, czy na obczyźnie Lajosa zabito? Wyszedł on z kraju pielgrzymem i potem już nie powrócił do swojej stolicy. A świadka albo towarzysza drogi, czyż nie ma, by, by się go można wypytać? Zginęli. Jeden, który zbiegł z przestrachem, krom jednej rzeczy nic nie wie stanowczo. Cóż to? Rzecz jedna. Wiele odkryć może, byleby czegoś mógł domysł się czepić. Mówił, że Lajos nie z jednej padł ręki, lecz że liczniejsi napadli go z Czyżby zbójowi, gdyby on pieniędzy stąd nie był dostał, starczyło odwagi? Wieść to głosiła, lecz po zgonie króla nikt nie wystąpił, by pomścić te zbrodnie. I cóż sprawiło, że po klęsce króla prawdy wyświecić tutaj nie zdołano? Sfinks, ciemno wróży, ku troskom chwilowym od spraw tajemnych, odciągnął uwagę. Więc od początku, ja rzeczy ujawnię, bo słusznie, Febus, i ty równie słusznie ku umarłemu zwróciliście troskę. Z wami ja wspólnie siły złączonymi spłacę dług Bogu i dług naszej ziemi, a tym niedalszym z pomocą ja idę. Lecz sam ze siebie te zrzucę ochydę, bo ów morderca. Mógłby równie łacno zbrodniczą dzisiaj na mnie podnieść rękę. Zmarłemu służąc usłużę więc sobie. Nurze więc dzieci, powstańcie z tych stopni, co prędzej wiązki podniósłszy błagalne. I niech kto inny lud nawiec tak zbierze, iżby gotowym mnie wiedział, a z woli bogów los szczęścia spłynie lub niedoli. Kapłan. Powstańmy, dziatwo, przecież nas tu wiodły te właśnie cele, które on obwieszcza. A niechby febus co przesłał te rady jak zbawca z ciężkiej nas wywiódł zagłady. Parodos chur Zeusa wieści ty, wieści, ty słodka, słodka. jakież w dostojne te progi z delw grodu, co się złotem lśni wici niesiesz mi. Duch się wytęża, a kłębią się myśli od grozy i trwogi. Delicki, władco, o peanie, drżenia, czy nowy trud nastanie, czy dawne trudy w czasów odnowisz kolei. Głosie niebiański, ty przemów, ty dziecie złotej nadziei. Naprzód, Naprzód niechaj, niechaj mnie, zeusa mnie Zeusa. córa odwieczna Palelada i Artemida wspomoże. Która strzeże tej ziemi i tron okrężny zasiada na tep agorze Przyjdź i Febie w dal godzący, stańcie troje, jak obrońcy. Jeśli już dawniej wy grozę ciążącą na mieście Precz stąd wyżeli, przybądźcie i teraz i pomoc mi nieście. Złomnie Zło mnie bezbrzeżne, bezbrzeżne dotknęło, obiada. Naród wśród moru upada i myśli zbrakło już mieczy ku obronie i odsieczy. Pola kłosem się nie skłonią, matki w połogach mrą lub płody ronią. Jak lotne ptaki, wartkie błyskawice, mkną ludzie cwałem w hadesu ciemnice. Nad, Nad miastem, miastem zawisła Głusza Głusza i stoczy trupów po ulicach leżą. A śmierć i dżumę szerzą, nikt ich nie płacze, nie rusza. Żony i matki z posrebrzonym włosem, żałobnym zawodzą głosem. Skarga wszechludu zabłysła wśród nocy. O, Zeusa, złota curo, udziel nam pomocy. Przybądź, przybądź chyżo, chyżo, oto wróg. Choć mu nie lśni mieczem dłoń, z krzykiem wtargnął w miasta próg. Wyprzyj go na morską toń lub pędź w niegościnną dal, w głębie trackich fal. Choć, choć oszczędzi, oszczędzi ciemna noc, to dzień wtóry zgnębi dom. Ty, co grzmotów dzierżysz moc, zeł się, ciśnij grom. Z Twego łuku złotych strun puść, Apollo, krocie strzał. Artemis, spuść żary łun, z którymi mkniesz wśród lyki skał. Ciebie wzywam złoto sploty, boś tej ziemi syn, niechaj zaznam twej ochoty, ty coś panem win. O bokhusie pośród gór pląsasz w menat gronie, w boga klęsk, co, co niesie mur, żagwią mieć, co płonie. Epejzodion pierwszy. Edyp. Prosisz, a prosząc. Mógłbyś znaleźć ulgę, siłę i skaźni srogich wyzwolenie. Jeśli słów moich posłuchasz powolnie, które ja obcy zupełnie tej wieści i obcy sprawie wypowiem. Toć sam bym niewiele zbadał bez wszelkiej wskazówki. Teraz, żem świeżym tej gminy jest członkiem, do was się zwracam z następną przemową. Kto z was by wiedział z czyjej zginą ręki śmiercią ugodzon Laios labdakida, niech ten mi wszystko wypowie otwarcie. Gdyby zaś bał się sam siebie oskarżać, niech wie, że żadnej srogości nie dozna. Nadto, że cało tę ziemię opuści. A jeśli w obcej by ziemi kto wiedział sprawce, niech mówi, otrzyma nagrodę i nadto sobie na wdzięczność zasłuży. Lecz jeśli milczeć będziecie, kryć prawdę, to przyjaciół się trworząc, to siebie, wtedy usłyszcie, co wtedy zarządzę. Niechajby taki człowiek w naszej ziemi, nad którą władzę ja dzierżę i trony, ani nie postał, ni mówił z innymi, Ni do czci bogów nie był dopuszczony, Ni do żadnego wspólnictwa w ofierze. Zawrzyjcie przed nim podwoi ościeże, W żadnym on domu niech nigdy nie spocznie, Bo tego chciały pytyjskie wyrocznie. Ja więc i bogu, i zbrodni ofierze Ślubuję taką służbę i przymierze. I tak złoczyńcy klnę, aby on w życiu, czy ma wspólników, czyli sam w ukryciu nędzy bogardy doświadczył i sromu. I zaklnę dalej, że gdyby osiadły z moją się wiedzą w mym odnalazł domu, aby te klątwy na mą głowę spadły, a was zaklina abyście to wszystko czynili dla mnie, Boga i tej ziemi, od zbóż i bogów tak osieroconej. Bo choćby Boga głos nie nakazywał, nie trzeba było popuścić bezkarnie śmierci przed Niego, człowieka i króla. Lecz rzecz wyśledzić, że ja teraz dzierżę rządy te, które On niegdyś sprawował. Łożę i wspólną z nim dzielę niewiastę, że moje dzieci byłyby rodzeństwem jego potomstwa, gdyby on ojcostwem mógł się był cieszyć, że grom weń ugodził, że to ja jakby za własnym rodzicem wystąpię za nim, wszystkiego dokonam, aby przychwytać. Tego, co uśmiercił syna, labdaka, wnuka, polydora, któremu kadmus i agenor przodkiem. A tym, co działać omieszkają bogi, niech ani z ziemi nie dopuszczą płodów, ni dziatek z niewiast. Niech oni marnieją wśród tej zarazy, lub gorszym dopustem. Was za to, którzy powolni mym słowom, Wspólnictwo Diki niech skrzepi łaskawie I bogi w każdej niech poprą was sprawie. Jak, Jak mnie zakląłeś, tak powiem ci, książę, Ni ja zabiłem, ni wytknąć, wytknąć bym umiał Tego mordercy. Ten, co drogi wskazał, febus sam jeden Odkryłby złoczyńcę. Słusznie to rzekłeś, ale wymóc z bogów, czego nie zechcą, nie zdoła śmiertelny. Lecz drugie wyjście śmiałbym ci polecić. Mów i o trzecim, jeżeli ci świta. Mistrzowi wiedzy, wiedzy najbliżej, najbliżej dorówna Ty tyrezjasz, jego, jego więc rady, rady sięgając, najwięcej, książę, zyskałbyś dziś światła. Przecież już anim tego nie zaniechał, bo za namową Kreona dwukrotnie słałem umyślnych, a zwłoka mnie dziwi. Inne bo rzeczy są głuche i marne. Co mniemasz? masz? Każdy tu szczegół ma wagę. Mówią, Mówią że zginą z rąk, rąk ludzi podróżnych. Ja słyszałem, lecz świadka nie widać. To Toś jeśli, jeśli w sercu drobinę, drobinę ma trwogi, on, on się przed Twymi ulęknie przekleństwy. przekleństwy. Nie strwożą słowa, kogo czyn nie straszył. Lecz otóż człowiek, co sprawy wyjaśni, bo już prowadzą boskiego wróżbite, w którego duszy prawda ma ostoje. Wchodzi Tyrezjasz. Edyp, o Tyrezjaszu, co sprawy przenikasz, jasne i tajne na ziemi i niebie. Chociaż ty ślepy, nie uszło twej wiedzy, jako choruje gród ten. Przeto w tobie upatrzyliśmy zbawcę i lekarza. Bo Febus, jak ci już może donieśli, po wieściach naszych tę wróżbę obwieścił, że wyzwolenie li wtedy nastąpi, skoro odkrywszy morderców Lajosa, na śmierć ich albo wygnanie skażemy. Ty przeto lotu ptaków. Nie niechając ni innych środków Twej wróżbiarskiej sztuki siebie i miasto, ratuj mą osobę i zbaw nas z wszelkiej zakały tej zbrodni. W Tobie nadzieja. Kto czym tylko może wesprze bliźniego, spełni dzieło Boże. Terezjasz. Biada, obiada tej wiedzy, co szkodę niesie wiedzącym. Znam ja to zbyt dobrze i pomny na to nie byłbym tu stanął. W czym powód, żeś tu przybył po niewoli? Puść mnie do domu, bo łacniej co twoje i ja co moje zniosę, gdy usłuchasz. Miastu, którego z dzieckiem służyć radą, jest obowiązkiem miłości i prawa. Widzę, że słowa niekoniecznie w porę tyś wyrzekł, obym ja równie nie zbłądził. Na, na bogów, bogów wiedząc nie ukrywaj światła, przecież my wszyscy na klęczkach błagamy. Wy wszyscy w błędzie, ja nigdy złych rzeczy moich by nie rzec, twoich nie wyjawię. Więc wiedząc, zmilkniesz? Czyż myślisz, człowieku, miasto to zdradzić i zniszczyć ze szczętem? Ani ja ciebie, ni siebie nie zmartwię. Próżno mnie kusisz, nie rzeknę już słowa. Ze złych najgorszy, bo nawet byś skałę obruszył. Wiecznie więc milczeć zamierzasz? I niewzruszony, tak wytrwać do końca? Upór mój ganisz. A w sobie, nie widząc obłędów gniewu, nade mną się znęcasz. Któż by na takie nie uniósł się słowa, którymi nasze znieważasz ty miasto? Zejdzie to samo, choć milcząc się zaprę. Prze to, co zejdzie, winieneś nam jawić. Nic już nie rzeknę. Ty zaś, jeśli wola, choćby najdzikszą, wybuchnij wściekłością. A więc wypowiem. Co mi w błyskach gniewu już świta, wiedz iż w moim mniemaniu tyś ową zbrodnię podrzekł i zgotował aż po sam zamach. A nie byłbyś ślepym, to i za czyny bym ciebie winował. Doprawdy? A więc powiem ci, byś odtąd twego wyroku pilnując, unikał wszelkiej i ze mną i z tymi rozmowy, jako ten, który pokalał te ziemię. Jakie bezczelne wyrzucasz ty słowa! I gdzież zamyślasz przed srogą ujść karą? Uszedłem. Prawda jest siłą w mej duszy. Gdzieś ty ją nabył? Chyba nie z twej sztuki. Od ciebie tyś mnie zmusił do mówienia. Czego? Mów jeszcze, abym się pouczył. Czyś nie rozumiał, czy tylko mnie kusisz? Nie wszystko jasnym, więc powtórz raz jeszcze. Którego szukasz? Ty jesteś mordercą. Nie ujdziesz kary za wtórą obelgę. Mam mówić więcej, by gniew twój zaostrzyć? Mów co chcesz, słowa twe na wiatr ulecą. Rzeknę, iż z tymi, co tobie najbliżsi, w sromie obcując nie widzisz twej hańby. Czy myślisz nadal tak bredzić bezkarnie? Jeżeli wprawdzie jest moc i potęga. O jest. Lecz w tobie jej nie ma, boś ślepym na uchu, oczach i ślepym na duchu. A ty, nieszczęsny, urągasz, ty, który wnet staniesz wszystkim na urągowisko? Nocy ty, synem, zaszkodzić nie zdołasz, ni mnie, ni innym, co w słońce patrzymy. Bo nie pisano, abym ja cię zwalił, mocen Apollo, aby to wykonać. Czy to są twoje sztuki czy Kreona? Nie kreon, lecz ty sam sobie zatratą. Skarby, królestwo i sztuko. Co sztukę przewyższasz w życia namiętnych zapasach, jakże was zawiść natrętnie się czepia? Jeżeli stronu, którym mnie to miasto w Danii bez prośby mojej zaszczyciło, kleon ów wierny, ów stary przyjaciel, zdradą, podstępem zamierza mnie zwalić. I tak podstawią tego czarodzieja, kuglarza, który zysk bystro wypatrzy, a w swojej sztuce dotknięty ślepotą, bo nurze rzeknij. Kiedyś jasno wróżył? Dlaczego, kiedy zwierz ów śpiewotwórczy srożył się zbrakło ci słów wyzwolenia? Przecież zagadkę te nie pierwszy lepszy, mógłby rozwiązać bez jasnowidzenia. A tobie wtedy ni ptaki, ni bogi nic nie jawiły. Lecz ja tu przyszedłszy nic nie wiedzący. Zgnębiłem potwora. Ducha przewagą nie jest ptaków natchnienia. Mnie więc ty zwalić zamierzasz, w nadziei, że bliskim będziesz przykre na tronie. Lecz ciężko i ty, jak ów, co podrzega, odpokutujesz. A gdyby nie starość, wraz byś otrzymał kaźnie za Twe zamysły. Nam mowa starca wydała się gniewną I twoja także, Edypie, a przecież to, to nie na czasie Lecz patrzeć należy, byśmy głos Boga spełnili najlepiej Chociaż ty władcą jednak ci wyrównam w odprawie Słowem i ja także władam Nie twoim jestem sługą, lecz Apolla i nie za wezwę zastępstwa kreona, lecz sam Ci powiem, Tobie, który szydzisz z mojej ślepoty. Patrzysz, a nie widzisz nędzy Twej, nie wiesz, z kim życie Ci schodzi. Gdzie zamieszkałeś i kto Ciebie rodzi? Między żywymi i zmarłymi braćmi wzgardę masz, klątwy dwusieczne Cię z kraju ojca i matki w obczyznę wygnają. A wzrok, co światło ogląda, się zaćmi. Jakiż, Kiteron, i jakie przystanie, echem nie jękną na twoje wołanie, gdy przejrzysz związki, kiedy poznasz nagle, w jaką to przystań nieprzystojną żagle pełne cię wzniosły. Nieszczęścia ty głębi nie znasz, co z dziećmi cię zrównaj zgnębi. Szyć więc z kreona, szyć z mojej tymowy, bo nie ma człeka między śmiertelnymi, którego złe by straszniej zmiażdżyć miało. Czy znośnym takie? Wysłuchać o Belgii? Precz stąd, co prędzej, sprzed mego oblicza. Co żywo z tych się wynosić mi progów. Nie byłbym stanął. Gdybyś nie był wzywał. Gdybym był wiedział, że brednie pleść będziesz, nie byłbym ciebie zawezwał przed siebie. Bredzącym może li tobie się wydam. Tym, co cię na świat wydali rozsądnym. Jakim? Zaczekaj. Któż moim rodzicem? Ten dzień cię zrodzi i ten cię zabije. Jakież niejasne ty stawiasz zagadki. Czy nie ty mistrzem w ich rozwiązywaniu? Urągaj! Temu, czym uznasz mnie wielkim A jednak to cię zgubiło zdarzenie Jeśli mi wyzwolił gród, niech i tak będzie Więc już uchodzę Prowadź mnie, pachole Niech cię prowadzi Obecność twa przykra, twoje odejście Usunie tę plagę Rzekłszy, co miałem, idę Nie z obawy przed twym obliczem Bo próżne twe groźby A powiem jeszcze Człek, którego szukasz z dawna pogróżki i wici o mordzie Lajosa głosząc, jest tutaj na miejscu. Obcym go mienią, ale się okaże, iż on zrodzony w Tebach nie ucieszy tym się odkryciem z widzącego ciemny, zbogacza żebrak. Na obczyznę pójdzie, kosturem drogi, szukając po ziemi. I wyjdzie na jaw, że z dziećmi obcował własnymi jak brat. I ojciec, że matki z synem i mężem był Wreszcie rodzica współsiewcą w łożu I razem mordercą Zważ to, a jeśli to prawdę obraża Za niemądrego ogłoś mnie wróżbiarza Stasimon I Na, Na kogoż wskazał delfickich głos skał Kto strasznej zbrodni krwią ręce swoje zlał Niechby szybkim pędem koni, co cwałują w chmur tabunie, uszedł on pogoni, bo apollo wnet nań runie z błyskiem, gromem, burzą i niechybne wnet erynie grozie tej przywtórzą. Więc z, śnieżnych... Więc z parnasu śnieżnych wirchów głos błyszczący padł, by przestępcy ukrytego badać wszędzie ślad, on jak buchaj w dzikim lesie raz postoi w ciemnych grotach, to znów w skalne jary rwie się w omylnych obrotach. Od wyroczni w środku ziem w dalsze pomknie sioła, ale słowo wciąż jej żyje i krąży dokoła. Straszną, o straszną. straszną! Wróżbiarz budzi trwogę. Słową przywtórzyć ni przeczyć nie mogę. Błądzę wśród obaw i błądząc już nie wiem. Między labdakidów rodem a synem polybosa cóż gniewu zarzewiem? Co mogło być walki powodem? Wieść o tym milczy. Po cóż bymy więc ujął. Edypa ja sławy, jakąś ściciel ciemnej sprawy. Zeus i Apollo, i Apollo przenikną. przenikną człowieczych dusz ciemnie, a fałszywy sąd Tego, który by nade mnie stawiał wróżbiarza, bywa, iż posiędzie mąż jeden więcej mądrości, lecz nie przywtórzę mu nigdy, aż prawda najaw się dobędzie. Bo gdy potwór skrzydlaty w grodzie naszym gości stanął mąż i wyzwolił i zagoił rany, nie, nie dozna on mojej przygany. Epizodion II. Kreon. Drodzy Ziomkowie, doszło moich uszu, że Edyp, władca, ciężko mnie winuje więc tu przybywam zrażony, bo jeśli mniema, iż ja się czy słowem, czy rzeczą do troski, co go gnębi przyczyniłem, to już nie pragnę dłuższego żywota pod tym zarzutem. Toć takie mniemanie niedrobną tylko wyrządza mi krzywdę, ale największą, skoro ja rodakom wam i mym bliskim przewrotnym się wydam. Zarzut, Zarzut ten, ten jednak, jednak w gniewliwym, gniewliwym zapale raczej się począł, a nie w, w głębi, głębi duszy. Skąd te posłuchy, iż z mego podmuchu wróżbiasz kłamliwe wygłasza twierdzenia? Słowo to padło, skąd poszło, ja nie, nie wiem. wiem. I z prostym wzrokiem, i z wzniesionym czołem takie tu na mnie miotano zarzuty? Nie, nie wiem, co władcy czynią, ja nie śledzę. Lecz otóż, książę, sam, Sam kroczy z pałacu, tyś tutaj, a więc śmiesz tak być bezczelnym, aby do moich przybliżać się progów? Ty, coś zamierzył popełnić morderstwo i z władzy króla mnie gwałtem ograbić? Rzeknij na bogów, czy słabość, czy głupstwo? We mnie spostrzegłeś, by snuć te zamiary? Czyś mnie mał, że twych ukrytych podstępów nie dojrze, że się obronić nie zdołam? Czyż nie przewrotnem twoje przedsięwzięcie bez sił, wspólników? Tak rwać się na trony, które się ludźmi zdobywa i złotem? Radzę ci naprzód wysłuchać mej mowy, a potem rzeczy poznawszy osądzić. W słowach ty dzielny, lecz złym ci ja będę uczniem, bo mam cię za zdrajcę i wroga. Posłuchaj o to, co powiem w tej sprawie. Nieprawdy o to, że jesteś bez winy. Jeżeli masz, że upór jest skarbem, choć bezrozumny, to mnie masz przewrotnie. Jeżeli sądzisz, iż krzywdząc krewnego nie zaznasz kary, to sądzisz fałszywie. Uznam twoje zdanie. Lecz poucz mnie przecież, cóż ci się teraz wydarzyło złego? Czyś mnie namawiał, czyli nie namawiał, bym tu sprowadził znanego wróżbitę? I dziś obstaję przy tej samej radzie. Jakże to dawno, od czasu, gdy Lajos... Cóż począł, słów twych nie całkiem pojmuję. Zniknął śmiertelnym, ugodzony ciosem. Będzie już dawno od tego zdarzenia. Czyż wtedy wróżbiarz sprawował swą sztukę? Równie był mądrym i w równej już cenie. Czyż on naówczas mnie wspomniał, choć słówkiem? Nigdy, przynajmniej jam tego nie słyszał. A czyście wtedy zarządzili śledztwo? Tak, oczywiście, lecz było daremne. I czemuż wtedy nie gadał ten znachor? Nie wiem. A kiedy czego nie wiem, milczę. Lecz tyle z wiedzą mógłbyś rzec i znawstwem. Co znów? Nie zapresie rzeczy mi znanych. Gdyby nie schadzki z tobą, nie nazwałby śmierci Lajosa on moich rąk dziełem. Jeśli tak mówi, wiesz to sam. Ja ciebie chciałbym wypytać, jak ty mnie badałeś. Badaj, bo mordu mi nikt nie dowiedzie. Mów więc, masz li ty mą siostrę za żonę? Tego pytania zaprzeczyć nie mogę. Czy nie dopuszczasz onej do współrządów? Cokolwiek zechcę. Przyznaję jej chętnie. Czyż więc ja trzeci, nie równam się z wami? W tym właśnie widzę twą złość i przewrotność. Nie gdybyś. Słuchał, jak ja cię słuchałem, rozważ to naprzód. Czy kto by przekładał rządy wśród trwogi nad spokój pogodny, który by równą zapewniał mu siłę? Ja tedy nigdy nie marzył, by królem być raczej niżli królewskie mieć życie i nikt rozumny tego nie zapragnie. Teraz mam wszystko od ciebie bez znoju. Gdy królów wolę, często kroć mu spęta. Jakże przeniósłbym więc godność i trony nad stanowisko, co dzierżę wśród wczasów? Nie jestem przecie głupim, by pożądać czegoś innego nad zaszczyt z korzyścią. Szczą mnie tu wszyscy, wszystko mi się kłania. Ci, co do ciebie dążą, mi schlebiają, bo od mej łaski tak wiele zależy. Więc czemużbym ja to wszystko porzucił? Nie wykolei się człowiek rozważny, ani bym powziął ja takich zamiarów, ani też innych nie poparł w tym dziele. Więc dla dowodu zapytaj się w Delfach, czy w całej prawdzie oddałem głos Boga. A gdybyś poznał, że spiski knowałem wespół z wróżbitą, to chwyć mnie i zabij dwoistym moim i twoim wyrokiem. Ale nie rzucaj, Niepewnych podejrzeń, bo się nie godzi złych mienić prawymi Ni prawych złymi bez wszelkiej przyczyny Dobrego człowieka odepchnąć to tyle, jakby kto drogiej wyzbył się chudoby Poznasz to z czasem stanowczo, albowiem cnocie czas jeden świadectwo wystawi A złość nieprawych dzień jeden wyjawi Pięknie, Pięknie on mówił i, i zlecił przezorność, bo człek porywczy zbyt łatwo się potknie. Nagle i chyłkiem, gdy ku mnie podstąpią, trzeba mnie także w rozmyśle być nagłym. Gdybym w spokoju trwał, to on by dzieła dokonał, ja zaś doznałbym wnet szwanku. Cóż więc zamierzasz? Czy z kraju mnie wygnać? Nic mniej. Śmierci twojej, nie wygnania. Dowiedź mi naprzód, w czym moja jest wina. Więc ani folgi mi nie dasz, ni wiary? Bo ci rozwagi brak. Mam ją dla siebie. Trza jej i dla mnie. Ty złym jesteś człekiem. A gdybyś błądził? Jednak słuchać trzeba. I złego pana? O, miasto. Ty miasto! I ja też miasta, cząstką, nie ty jeden. Dość, Dość tego, tego kniażu! Sam raz, jak spostrzegam, wychodzi z domu Jokasta. Z nią razem trzeba zażegnać drażniące te twary. Jokasta. Czemuż nieszczęśni jątrzycie się słowy? Nie wstyd wam ludzi, gdy ogół chorzeje? Własne poruszać spory i zatargi? Idź więc do domu, ty i pójdź, Kreonie, by błahych żalów nie spiętrzać nadmiarę. Kreon, o siostro, mąż twój straszne miota na mnie groźby podwójne, wydziela mi kaźnie, albo wygnanie, lub życia utratę. Edyb, tak jest, bom schwycił. Na złych go zamysłach podstępnie przeciw mej knutych osobie. Kreon, niech by mnie uszedł, lecz zginął pod klątwą jeśli prawdziwe twoje oskarżenia. Jokasta, Zawiesz na Bogu w Edypie tej mowie, bacząc na sam przód na święte zaklęcia, a potem na mnie i tych, co obecni. Usłuchaj chętnie i mądrze, oto cię błagam, mój władco. W czym mam ustąpić? Zważ iż nie był przewrotnym, uszanuj jego zaklęcia. Wiesz czego żądasz? Wiem. A więc wypowiedz, że pozwał bogów nie mieć bez przyczyny hańbiącej w twarz jego winy. Więc ty, iż tego żądając ode mnie, żądasz mej śmierci i mego wygnania. Knę na słońce, co niebios wiedzie rej. Niechbym niech zginął marnym zgonem, zgonem, jeśli kiedy w duszy mej myśl ta postała. W sercu ja zgnębionym drżę, iż do nieszczęść, co trapią te ziemie, nowych klęsk przydacie brzemię. Niech więc on idzie, choćbym i ze szczętem miał zginąć, albo z hańbą być wygnanym. Litość mą budzą Twe słowa, nie jego. Moja nienawiść, Wszędzie go doścignie. Kreon. Zrzymasz się jeszcze, kiedy ustępujesz. Zgnębionym jesteś, gdy gniew twój przycichnie. Takie natury są sobie katuszą. Precz stąd nareszcie! Uchodzę w tej chwili. Niechby wbrew tobie tamci mnie uczcili. Księżno, Księżno czemu, ty czemu ty zwlekasz, by go, go wprowadzić do, do domu? I Niechbym poznała, co zaszło. Ciemnych, Ciemnych głos padł podejrzeń, które wgryzają się w serce. Czy z ust ich obu? Obu! Cóż więc rzekli? O, o dość, dość już cierpień! O, nie, nie każ mi mową rany tej jątrzyć na nowo! Widzisz, gdzieś zaszedł? Ty z twoją mądrością zdradzasz mą sprawę i tępisz mi serce. Rzekłem już nieraz, o książę, że, że brakłoby by mi rozumu i sądu, gdybym się, się zaparł miłości, co z tobą mnie wiąże. Z tobą coś nawet tej ziemi do lądu skierował pośród burz i mąk. O, nie puszczaj steru z rąk! Jokasta, na bogów powiedz i mnie wreszcie, królu, czemu tak wielkim zapłonąłeś gniewem. Rzeknę, bo więcej cię nad tamtych cenie. Jakie to on knuł na mnie zamysły. Mów, jeśli pewne masz winy poszlaki. On mnie nazywa Lajosa Mordercą. Czy z własnej wiedzy, czyli też z posłuchu? Nasłał wróżbite przewrotnego, który z słów mu oszczędził i głowę osłonił. Ty więc nie bacząc wiele na te rzeczy, mnie raczej słuchaj i wiedz, iż śmiertelnych sztuka wróżenia nie ima się wcale. Złożę ci na to stanowcze dowody. Wiedz więc, że lajos otrzymał był wróżby nie od Apolla, lecz od jego służby iż kiedyś śmierć go z rąk syna pokona. Co zeń zrodzony i z mojego łona. A wszakże jego, jak wieść niesie, obce zabiły zbiry w troistym rozdrożu. A to niemowlę, gdy trzeci dzień świtał, przebiwszy u nóg kosteczki, wysadził on ręką obcą gdzieś w górskich ostępach. I tak Apollo nie dopełnił tego, by syn ten ojca powalił, ni groźby, że lajos legnie pod syna zamachem. A tak głosiły przecie przepowiednie. Nie troszcz się o nie. Gdy tajemnej toni Bóg chce co wydrzeć, on sam to odsłoni. O twoich słowach jakiś mną owładnął żoną niepokój i ducha wzruszenie. Nowa więc troska znów w ciebie się czepia? Słyszałem tak mi się zdaje, że lajos legł, gdzie potrójne rozchodzą się drogi. Tak wieść głosiła i dotąd się krzewi. A gdzie spełniono nieszczęsną te zbrodnię? Focydą zwie się kraj ów, a dwie drogi z delw i daulidy zbiegają się w jedną. A jak to dawno od tego zdarzenia? Na krótko, nim ty władcą tej krainy zostałeś. Wieść ta doszła do stolicy. O Zeusie, cóż ty kazałeś mi spełnić? Cóż ci tak serce Edypie porusza? Nie pytaj więcej. Lecz powiedz mi, jaki Lajos miał wygląd i w jakim był wieku. Smagły był, włosów bielała już wełna, od twej postawy niewiele się różnił. Biada mi straszną rzuciłem jak lątwę, jak się wydaje, nieświadom na siebie. Cóż mówisz, książę? Z trwogą na cię patrzę? Drżeja, iż wróżbiasz nie całkiem był ślepym. Rzecz mi wyjaśnisz, gdy jedno odpowiesz. Waham się, ale odrzeknę, gdy spytasz. Czy jechał skromnie? Czy też jako książę liczną drużynę miał na swe rozkazy? Pięciu ich było, a wśród nich obwiestnik. wóz tylko jeden, Lajosowi służył. Piada już świta zupełnie. Któż tedy takich szczegółów udzielił wam, żono? Jeden ze służby, co uszedł ze życiem. Czyż on się teraz znajduje w tym domu? O nie, bo kiedy wróciwszy, zobaczył, że ty u steru, że Lajos zabity, Zwrócił się do mnie z pokornym błaganiem, bym go posłała na wieś między trzody, tak, iżby najmniej oglądał to miasto. Ja go puściłam, bo chociaż niewolnik tej lub i większej był godzien nagrody. Niechby on tu się pojawił co żywo. Łatwem to, ale. cóż go tak pożądasz? Boję się, żono, że orzekł zbyt wiele. Więc z tej przyczyny. Oglądać go pragnę. Stawi się tutaj, ale i ja godna, byś mi powiedział, co gnębi twą duszę. Nie skryjęć tego, skoro tak daleko zapadł już w trwogę, a komuż bym raczej wśród takiej burzy otworzył me wnętrze. Ojcem był moim Polybos z Koryntu, matką Merope z Dorydy, Zażyłem tam jaczci wielkiej, aż się przytrafiło, coś co urazy zapewne jest godnym, godnym nie było takiego porywu. Bo wśród biesiady podniecone winem mąż w twarz mi rzucił, że jestem podrzutkiem. A ja, choć gniewny, umiałem na razie się pohamować. Nazajutrz badałem ojca i matkę a oni do sprawcy takiej obelgi żal wielki uczuli. To mnie cieszyło, lecz słowa te jednak ciągle mnie truły i snuły się w myśli, a więc bez wiedzy rodziców poszedłem do świętych Delfów, a tu mi Apollo, tego, co badał, nie odkrył. Lecz straszne za to mi inne wypowiedział wróżby – że matkę włożył ja skalam, że spłodzę ród, który ludzi obmierznie wzrokowi, i że własnego rodzica zabije. To usłyszawszy, z dala od Koryntu błądziłem kroki gwiazdami, kierując, aby przenigdy nie zaznać nieszczęścia. Hańby, która by spełniła tę wróżbę. I krocząc naprzód, Przyszedłem na miejsce, gdzie według ciebie ten król był zabitym. Zeznam ci wszystko po prawdzie, gdym, idąc do troistego zbliżył się rozdroża, wtedy obwiestnik i mąż, jakiś wozem w konie sprzężonym jadący, jak rzekłaś, mnie najechali. I z drogi mnie gwałtem woźnica spędzał wraz z owym staruchą. Ja więc wzburzony uderzam w woźnicę, co mnie potrącił, a gdy to zobaczył, starzec upatrzył, gdym podle był wozu i w głowę oścień mi wraża kolczasty. Oddałem z lichwą. Ugodzą kosturem runął on na wznak ze środka siedzenia. Tnę potem drugich, a jeśli obcego łączyło jakie z lajosem krewieństwo, to któż nędzniejszym byłby od zabójcy, któż w większej bogów, bogardzie i nieba. Przecież go obcym ni ziomkom nie wolno przyjąć pod dachem, ni uczcić przemową, lecz precz należy odtrącić. Nikt inny, lecz ja te klątwę sam na się rzuciłem. A ręką Kalam ofiary dziś łoże, co w krwi broczyła. Czyż ja nie zhańbiony, nie zbezczeszczony, doszczętnie, jeżeli tułać się przyjdzie, w tułaczce już moich ani ojczyzny oglądać nie będę. Inaczej matkę, bo pojąć i zgładzić ojca bym musiał. Tego, co dał życie. Kto by w tym widział, srogiego demona, dopust, czyż domysł ten byłby fałszywym? Niechbym nie zajrzał o Boże wymocy tego ja słońca i zginął bez wieści spośród śmiertelnych, nim takie nieszczęście ostrzem by w moją, ugodziło głowę. Strasznym, Strasznym to, Panie, lecz, to, panie, lecz, lecz póki ów, ów świadek, świadek prawdy nie, nie wyzna. Trwaj Trwa jeszcze w nadziei. w nadziei. Żyje też we mnie i tyle nadziei, by się owego doczekać pasterza. Jokasta, jakąż otuchę opierasz ty na nim? Zaraz ci powiem. Jeśli by tak samo jak ty on mówił, uszedłbym ja z guby. Jakież wyrzekłam ja słowa znaczące? Rzekłaś, że kilku podawał on zbójców. Za sprawców zbrodni. Jeśli by tę liczbę znowu potwierdził, to nie ja zabójcą. Jeden i wielu to przecież nierównym. Lecz gdyby wspomniał o jednym podróżnym, na ten czas zbrodnia się na mnie przewali. Więc wiedz stanowczo, że tak brzmiały słowa, a niepodobnym by wraz je odwołał, gdyż wszyscy, nie ja, słyszałam to sama. A gdyby nawet od słów swych odstąpił, to i tak przecie zgon ten Lajosa wróżby nie spełni. Bo temu Apollo groził, że zginie od syna prawicy, a syn nieszczęsny nie zabił go wszakże, lecz sam dokonał już przedtem żywota. Ja więc na słowa wróżbiarzy ni tyle się nie oglądam, a tyle je ważę. Trafnie to mówisz. Poślij jednak kogo, aby przystawił pasterza, nie zwlekaj. Wnet pośle, wstąpmy tymczasem do domu, bo co ci miłe, nie zniecham niczego. Stasimon II Niechbym Niech ja, ja słowom i sprawom, co święte, cześć wierną dał i pokłony. Strzegą ich prawa w eterze poczęte, nadziemskie strzegą zakony. Olimp im ojcem, z ziemskiego bołona, Takie nie poczną się płody, Ani ich fala zapomnień pokona. Trwa w nich Bóg wielki, mocny, wiecznie młody. Pycha, Pycha rodzi, rodzi tyranów, tyranów. Gdy pychy tej szały prawa i miarę przekroczą, Runie na głowę ze stromej gdzieś skały, Gdzie głębie z gubą się mroczą. Nic jej stamtąd nie wyzwoli. Do Boga wzniosę ja prośbę gorącą, by zbawił tego, co nas ratował w niedoli. Bóg mi ostoju i wiernym obrońcą. A, A gdy, gdy ludzi czyn, czyn lub, lub głos, głos, prawa obrazi i święte bóstw trony, niech ich straszny dogna los, skarci dumy wzlot szalonej. Gdy za brudnym zyskiem gonią, gdy od ludzi złych nie stronią, Świętość grzeszną skazą dłonią. Któż by jeszcze się hełpił, Iż kary on groty I bogów odeprze gniewy, Jeśliby takie cześć miały roboty, Na cóż me tańce i śpiewy? Już do, do Olimpii, nie Olimpii nie pójdę, Nie pójdę, nie pójdę delfów ja szlakiem. Nie ujrzy mnie abejski chram, Aż niebo swym wszechwidnym znakiem Mową ludzi zada kłam. O Zeusie, jeśliś ty Panem niebiosów, o wszechwładco ziemi losów, Bacz na krnąbrność ludzkich głosów. Co Bóg o Lajosie wieści, mają już za sen i mary. I, I Apollo, Apollo już, już bez, bez części, W niwecz, niwecz idą wiary. Epizodion trzeci. Jokasta. O głowy miasta dobrem mi się zdało do domów bożych pójść, przybrawszy ręce w wieńce i wonne dla bogów kadzidła, bo troski różne zawładły nadmiernie duchem Edypa. I nie jak rozumny nowe on wieści według dawnych waży, lecz tym, co grozę wróżą się poddaje więc gdy mu żadnej nie wlałam otuchy, do ciebie, żeś tu bliski, Apollinie, z prośbą się teraz zwracam i błaganiem, żebyś nam ulgi przysporzył ty zbożnej, bo teraz my tu wszyscy zatroskani, patrząc na trwogi sternika tej nawy. Przybywa posłaniec z Koryntu. Posłaniec z Koryntu. Czy mógłbym od was dowiedzieć się, kumy, gdzie tu mieszkanie jest króla Edypa, lub e, raczej mówcie, gdzie teraz przebywa. Otóż dom, dom jego, a, a on, on sam, sam jest, jest w domu. domu. I, I otóż, otóż żona, żona matka, matka, jego dzieci. dzieci. Niechajby szczęsna ze szczęsnymi żyła ona, co prawą jest jego małżonką. Jokasta, niechaj i tobie Bóg szczęści, boś pięknie nas tu pozdrowił. Lecz wyjaw przyczynę Twego przybycia. Jaką wieść przynosisz? Dobrą wieść niosę dla domu i męża. Jaką nowinę? Skądże to przybywasz? Z Koryntu. Słowa, które wnet wypowiem, sprawią Ci radość. A może i troskę. Cóż to, co siłę podwójną mieć może? Jego chcą ludzie istmijskiej krainy posadzić na tron. Tak o tym mówiono. Cóż, czyż już stary Polybos nie rządzi? Przestał, bo śmierć go zabrała do grobu. Cóż znowu? Umarł więc starcze polybos? Niech zginę, jeśli prawdy nie wyrzekłem. Donieś więc o tym służebno, co prędzej mojemu panu? O bogów wyrocznie, cóż się to stało? Z trwogi przed tym mężem uciekał Edyp, by snadź go nie zabił. A teraz los weń nie Edyp ugodził. Edyp, o najmilejsza, marzono jokasto, po coś mnie tutaj wywołała z domu? Wysłuchaj tego człowieka i rozważ, jako się pustym okazał głos bogów. Co on za jeden? I cóż nam zwiastuje? Idzie z Koryntu z nowiną o ojcu, że już nie żyje Polibos, że skonał. Cóż to, przybyszu? Sam mów, co przynosisz. Posłaniec. Jeśli to w przódy mam tobie obwieszczać, wiedz, że ów człowiek już poszedł na mary. Podstęp go, czyli zwaliła choroba. Drobna niekiedy rzecz starca powali. A więc z słabości skończył, jak się zdaje. I z miary wieku, która nań przypadła. Przebóg. O cóż by, o żono, kto zważał na pyt trony, niebieskie świergoty ptaków, za których to głosów przewodem, ja ojcobójcą być miałem. Toć teraz ten już pod ziemią, a ja zaś o ani się tknąłem. Więc chyba tęsknota za mną go zmogła. Tak, byłbym zabójcą. Zabrawszy tedy grożące wyrocznie, legł on w hadesie i staruje na nicę. Czy nie mówiłam ci tego już dawno? Mówiłaś, ale mną władnęła trwoga. Nadal więc nie bierz tych rzeczy do serca. Lecz matki łoże, czyż nie ma mnie trwożyć? Czemuż by troskał się człowiek, co w ręku losu przyszłości przewidzieć niezdolny? Jeszcze najlepiej żyć tak, od dnia do dnia. A tych miłostek z matką się nie strachaj, bo wielu ludzi już we śnie z matkami się miłowało, swobodnie ten żyje, kto snu ma midła lekko sobie waży. Pięknem byłoby. To wszystko coś rzekła. Gdyby nie matka. Przy życiu, że żyje. Choć pięknie mówisz, ja muszę się trwożyć. I z grobu ojca nie zabłysł ci promień? Zabłysły, nie przeczę, lecz matki się boję. Posłaniec, jakaż niewiasta tak wielce was trwoży? Meropa, starcze, żona Polybosa. Cóż więc takiego, co grozę wam sprawia? Straszliwa wróżba, zesłana od bogów. Poznać ją można? Czy milczeć musicie. Owszem znać możesz. Loksias mi zwiastował niegdyś, że matkę obejmę na łożu i że własnego ojca krew przeleję. Przeto ja długo, by złego się ustrzec, mijałem korynt na szczęście, lecz przecież patrzeć w rodziców oblicze rozkoszą. Czyż dla tej trwogi uszedłeś ty z kraju? Tak starcze, nie chcąc być ojca mordercą. Czemuż więc dotąd, o władco, z tej trwogi cię nie wywiodłem, gdym przybył tu chętny? A przecież wdzięczność zyskałbyś tym wielką. Potom tu przybył, by skoro do domu wrócisz i mnie się też co okroiło. O, z rodzicami nie stanę pospołu. Synu, to ci jasnym, iż nie wiesz, co czynisz. Jak to mój Stary, poucz mnie na bogi. Czyż dla tych ludzi unikasz ty domu? W trwodze, by Febus się jasno nie ziścił. Byś od rodziców nie przejął zakały? To właśnie ciągle ostarcze mnie trwoży. Więc nie wiesz, że się strachasz bez powodu. Jakoż, gdy jestem tych dzieckiem rodziców. Polybo z tobie żadnym nie był krewnym. Cóż to? — Polybos nie byłby mi ojcem? — Nie więcej ojcem ode mnie, lecz równym. — Skąd by się ojciec z tym równał, co nie jest? — Wszakże ni ja cię spłodziłem, ni tamten. — Skądże wtedy on mienił mnie synem? — Wiedz, iż z rąk moich otrzymał cię w darze. — I z obcej ręki przyjąwszy tak kochał? — Bezdzietność tak mu dała uczucia. A tyś mnie kupił, czy znalazł przypadkiem? Znalazłem w krętych kiteronu jarach. Jakże dostałeś się do tych ostępów? Górskiemu bydłu za pastucha byłem. Pastuchem byłeś, wędrownym i płatnym? I twym wybawcą na ten czas, o synu. A w jakiej ty mnie zeszedłeś potrzebie? Stopy nóg twoich dać mogą świadectwo. Biada mi. Dawne wspominasz niedole. Ja zdjąłem pęta z twoich stóp przebitych. Z pieluch więc straszną wyniosłem ochydę. Od nóg nabrzmiałych nadano ci imię. Przebóg, mów, ojciec je nadał czy matka? Nie wiem, wie lepiej ten, co mi cię zwierzył. Nie sam mnie zszedłeś, lecz z innejś wziął ręki? Nie sam, lecz inny cię wydał mi pastuch. Któż on? Czy zdołasz go jeszcze oznaczyć? Mówiono, że był u Lajosa w służbie. W służbie u króla, dawnego tej ziemi. A już ci pasał on Lajosa Trzody. Czy on przy życiu, czy mógłbym go widzieć? Miejscowi ludzie to wiedzieć by mogli. Czyż więc wśród ludzi, którzy tu obecni, znak to człowieka, którego on wskazał? Czy go nie widział, czy w polach, czy w domu? Mówcie, bo światła nadarza się pora. Nie, nie znam innego, innego krom sługi, którego, którego wezwać już, już z pola kazałeś. kazałeś. Jokasta, Jokasta chyba najlepszej udzieli wskazówki. wskazówki. Żono, czy znasz ty człowieka, za którym posłałem w pole, o którym ten prawi? Jokasta. Cóż, kto mu w myśli? Nie zważaj ty na to, słów tu mówionych nie pomnij na próżno. Rzecz niepodobna, bym takie poszlaki, dzierżąc, nie badał mego pochodzenia. Jeśli na bogów życie tobie miłe, nie badaj tego, mej starczy katuszy. Odwagi. Nic ci nie ujmie, chociażbym z dziadów i ojców pochodził niewoli. Jednak mnie słuchaj. Błagam, nie czyń tego. Zbytnia uległość nie zawrze mi prawdy. Z serca najlepszą ci służę poradą. Co zwierz najlepszym od dawna mnie dręczy? Nieszczęsny, niech byś nie wiedział, kim jesteś. Czyż mi nie stawią wnet tego pastucha? Ta niech się cieszy świetnością swych przodków. Biada, nieszczęsny, to jedno już słowo rzeknę, a głos ten, już będzie ostatnim. Wybiega ze sceny. Dlaczego Dlaczegoż żona, żona w tak dzikiej rozpaczy precz stąd wybiegła? Edypie strach zbiera, że jaka klęska, klęska w milczeniu się zerwie. Niechaj się zrywa. Ja jednak mojego dojdę początku, chociażby był marnym. Tej pono, że jest wyniosłą niewiastą, mojej nędzoty powstydzić się przyjdzie. Ja zaś co synem losu się być mienie, dobrotliwego, nie doznam zhańbienia. On to mi matką, a druchy miesiące dały mi szmaty i dały szkarłaty. Wobec tej matki zmiany się nie boję. Gdy poznam w pełni pochodzenie moje. Stasimon III. Jeśli, Jeśli to nie, nie sen, ten... nie złuda, jutro, gdy skała Twa, o Kiteronie, w pełni miesiąca zapłonie, Wysławię cześć Twą i cuda. Zaśpiewam chwały pieśń wielką, zwątcie, Edypie, matką, żywicielką. Pląsem Cię uczczę, iż byłeś ostoją mym panom, a Ty, Febie, zawtóruj i pieśni i tanom. Jakaż, Jakaż bo, ciebie bo Ciebie zrodziła dziewica, czyś Ty był ojcem, o panie, czy też Apolla znęciły ją lica na szczytu w cichej polanie, czy Bóg, co włada w kyllenejskim jarze lub bakhus liśniący na wirchu w gdzieś tronie. Od, od krasnych, krasnych dziewic otrzymał cię w darze nim w, w helikonie. Epizodion czwarty. Wchodzi stary sługa Lajosa. Edyp. Jeśli ja także, choć wprzód go nie znałem, zgadywać mogę, mniemałbym o starcy, że ten, którego czekamy od dawna, pastuch się zjawił. Bo wiek za tym mówi. A zresztą w ludziach, którzy go prowadzą, widzeme sługi. Osądzisz to łacniej, boś znał człowieka przed dawnymi laty. On, On to, mój, mój panie, panie wśród, wśród domu Lajosa wiernym, wiernym był, był sługą, jak, jak mało kto, kto inny. inny. Naprzód cię pytam, przechodniu z Koryntu, czyś tego mienił? Posłaniec tego, co tu stanął. Starcze, patrz na mnie i wręcz odpowiadaj, gdy spytam. Byłeś ty sługą Lajosa? Tak, byłem sługą domowym niekupnym. Jakie tu miałeś zajęcia i służbę? Najwięcej, panie, chodziłem za bydłem. A w jakich miejscach miałeś twe szałasy? Na Kiteronie i bliskich polanach. Czyś widział kiedy tego tu, człowieka? Przy jakiej sprawie? Kogóż masz na myśli? Tego tu. Czyś ty z nim zadał się kiedy? Na razie ciężko to sobie przypomnieć. Posłaniec, nie dziw o panie. Ja wraz mu przypomnę to, co zobaczył, bo wiem to ja przecie, że on wie także Jakośmy trzy lata w ciepłych miesiącach wyganiali trzody tu na Kiteron. Gdy zima nastała, ja przepędzałem bydło do mych stajen, on do Lajosa obory. No, mówże, czy tak się działo, czy zmyślam te rzeczy? Sługa. Będzie to prawda, choć temu już dawno. Więc powiedz dalej, czy pomnisz, żeś dziecko oddał mi jakieś na pielęgnowanie? Cóż to, po cóż mi pytanie to stawiasz? Oto ten kumie, co wtedy był dzieckiem. Cóż ty, do licha, nie zamkniesz raz gęby? Nie łaj go, stary, bo raczej twe słowa zgromić należy, nie jego przemowy. W Czymże ja, dobry panie, zawiniłem? Że przeczysz dziecku, za którym on śledzi. Lecie, bo na wiatr, nie wiedzieć dlaczego. Nie zeznasz z chęcią, to zeznasz pod batem. Przebóg, nie smagaj, o panie staruszka. Niechaj mu ręce spętają na grzbiecie. Za co? Obiada, jakiej chcesz nowiny? Czyś dał mu dziecię, o które się pyta? Dałem. Podajbym dnia tego, był zginął. Przyjdzie do tego, gdy prawdy nie zeznasz. Doszczętniej zginę, skoro ją wypowiem. Człowiek ten szuka, jak widać wykrętów. O nie, to ci rzekłem, iż dałem je dawno. Skąd wziąłeś z domu? Czy dał ci je inny? Moim nie było. Z innej wziąłem ręki. Któż był tym mężem? Z jakiego on domu? Na Boga, panie, nie pytaj mnie więcej. Zginąłeś, jeśli raz pytać nie dosyć. A więc z Lajosa. To było pomiotu. Czy z niewolnicy? Czy też z krwi szlachetnej? Biada. Mamowa tuż u grozy kresu. I słuch mój również, lecz słuchać mi trzeba. Zwano go synem. Jego lecz twarzona najlepiej powie, jak rzeczy się miały. Czy tedy ona oddała? Tak, panie. W jakimże celu? Bym zabił to dziecię. Na matka, trwożyły ją wróżby. Jakie? Że dziecko to ojca zabije. Po cóż je tedy oddałeś tamtemu? Z litości, panie, myślałem, że weźmie dziecię do kraju, skąd przybył i otóż on je zratował na zgubę, bo jeśli tyś owym dzieckiem, to jesteś nędzarzem. Biada. Już jawnym. To czego mu pożądał? O słońce, niechbym już cię nie oglądał. Życie mam skąd nie przystoi, i żyłem z kim nie przystało, a swoich zabiłem. Stasimon czwarty. O, o śmiertelnych, śmiertelnych pokolenia. pokolenia, życie wasze to cień cienia. Bo któryż człowiek więcej tu szczęścia zażyje Nad to, co w sennych rojeniach uwije, Aby potem z biegiem zdarzeń Po snu chwili runąć z marzeń, Los ten, co ciebie, Edypie, spotyka, Jest mi jakby głosem żywym, Bym żadnego śmiertelnika nie zwał już szczęśliwym. Twe cięciwy, cięciwy miotły strzały Gdzieś daleko za granicę zwykłych szczęść i chwały. Wróżą, zmogłeś ty dziewice Ostrzem zbrojną szponów, Żeś nam stanął jako wieża, Obronna od zgonów. Uczcił w tobie lud rycerza i wywyższył cię ku niebom, Byś królem był tebom. A, a dziś, dziś kogo, kogo większa, większa moc klęsk i złego gnębi? Któż w czarniejszą runą noc do nieszczęścia głębi Edypa głowo wysławiona, jednej starczyło przestanie Na syna, ojca, kochanie i jednego łona Jakoż cię mogły znosić do tej pory w milczeniu ojca ugory Czas przewidny ten, ten odsłoni, odsłoni winy twojej brud Ślub nieślubny zemsta zgoni, Płodzących i płód. O niechaj byś się, Lajosa, Dziecie nigdy nie był zjawił. Nie byłbym teraz rozpaczą, Co miecie jęki, serc krwawił. Ty, ty żeś to kiedyś, kiedyś roztworzył me oczy I, oczy, i dziś ty grążysz, grążysz mnie w mroczy. w mroczy. Eksodos Posłaniec domowy o, wy, którzyście starszyzną tej ziemi, jakież będziecie wnet słyszeć i widzieć klęski i jakiej doznacie boleści, jeżeli trwacie w miłości tych domów? Myślę, iż istru, ni fasisu wody kałów nie zmyją, co kryją się w wnętrzu tego domostwa i wyjrzą na światło. Woli to dzieła. A najgorszą męką, ta, którą człowiek własną ściągnie ręką. To już co to wiemy, wiemy. Dość, dość daje żałoby i dosyć jęków. Cóż nad to przynosisz, posłaniec. By jednym słowem, wyrzec i pouczyć, wiedzcie, że boska jokasta nie żyje. O, ta nieszczęsna, jak, jak ona zginęła. Z własnej swej ręki. Co grozą w tym czynie, to was oszczędzi boście nie patrzeli. Jednak o ile rzecz w mojej pamięci straszne niewiasty opowiem, Katusze. Gdy bowiem w szale rozpaczy wkroczyła w przedsionek, wbiegła prosto do łożnicy, włosy targając obiema rękami, a drzwi za sobą gwałtownie zawarłszy. Cieniów zmarłego woła Lajosa Starych pamiętna miłości, od których on zginął, matkę zostawiając na to, aby płodziła dalej z własnym płodem. Jękła nad łożem, co dało nieszczęsnej męża po mężu i po dzieciach dzieci. I jak wśród tego skończyła, już nie wiem. Bo wyjąc Edyp, biegu i od tej chwili już nie widziałem, co ona poczyna, lecz jego tylko śledziłem już ruchy. Biegał on od nas żądając o wołał, gdzie żona, nie żona, gdzie rola dwoista, której był siewcą i siewem, i szalonemu duch chyba to wskazał, nie żaden z ludzi, którzy tam obecni. Więc z krzykiem strasznym, jakby za przewodem, runął ku odrzwiom i wnet ze zawiasów wysadził bramę i wpadł do komnaty. A tam z oczymy niewiaste jak wisi. Chustą zdławiona. Edyp na ten widok z wyciem okropnym, nieszczęsny rozplątał węzeł ofiary, a kiedy jej ciało zwisło na ziemię, zdwoiła się groza, bo sprzączki z szaty, wyrwawszy złociste, którymi ona spinała swe suknie, wzniósł je i wraził w swych oczu źrenice. Jęcząc, że dotąd wyście nie widziały, co ja cierpiałem i cóż ja popełnił. Przeto na przyszłość w ciemności dojrzycie, czego bym nie chciał, co chce nie poznacie, wśród takich zaklęć raz wraz on wymierza ciosy w powieki, wydarte źrenice zbarwiły lica, bo krew nie ściekała zrazu kroplami. Lecz pełnym strumieniem i z ran sączyła w dół czarna posoka. To się z obojgu zerwało nieszczęście, nieszczęście wspólne mężowi i żonie. Była tu świetność, zaprawdę świetnością za dni minionych. W dniu jednak dzisiejszym nastała groza, śmierć, hańba i jęki. Nie brak niczego, co złem się nazywa. Cóż więc poczyna teraz, teraz ów nieszczęsny? Krzyczy, by bramy rozwarto i tebom wskazano tego, co ojca zmordował, co matkę, wstręt mi przytoczyć te słowa, woła, że z kraju uchodząc pod klątwą tu nie zostanie, jak sam się zaklinał. Lecz brak mu siły i brak przewodnika, bo złe zbyt ciężkie na niego runęło. Wnet to ujrzycie, bo bram tych zawory się roztwierają, a stanie przed wzrokiem taki wam widok, że wróg by zapłakał. O, o straszny, straszny los, los dla ludzkich, ludzkich ucz! Straszniejszy cios od wszelkich klęsk, które widziałem na ziemi! Jakiż wśród nędzy nagarnął cieszał i jakiż duch znawałem burz! Do takiej zgrążył cię głębi. Biada ci, biada, wymija cię wzrok, a chciałbym wiele się pytać. Wiele, wiele się zwiedzieć i, i wiele, wiele rozważyć, rozważyć lecz, lecz strach mną trzęsie i groza. Edyp. O, biada mi, biada! Nieszczęsny ja, do jakich ziem podążę, gdzież uleci głos? O losie, w coś ty mnie powalił. Strasznego, Strasznego coś, coś co, co słyszeć, widzieć grozą. O ciemnie, chmury i straszne i czarne, tylu klęskami ciężarne, biada mi, biada mi jakże porówno w niedoli, rany i pamięć mych czynów mnie boli. Nie dziw, że, że pośród tak, tak ogromnej męki Podwójnie cierpisz zdwojone ślesz jęki. O przyjacielu, Tyś jeden nie ustał w ochocie, By nieść ulgę mej ślepocie. Nie uszło mi to, Bo chociaż mi ciemno, Głos Twój ja słyszę nade mną. O straszny czynie, o straszny, o straszny demonie, demonie któryś, któryś mu w oczy pchnął, pchnął dłonie! Apollo, on to sprawił przyjaciele, on był przyczyną mej męce, na oczy własne targnęły się ręce, bo cóż wzrok jeszcze użyczy temu, co widząc nie dojrzy słodyczy. Tak, tak, jako mówisz się przestało. stało, któż by mnie witał? Kto kochał w tym mieście? Cóż by słuchowi ochłodę dawało, o przyjaciele, co prędzej unieście precz mnie bom ziemi zakałą, i ściągnąłem do mych progów gniew i klątwę bogów. Klęska, Klęska cię gnębi, cię świadomość cię, cię mroczy. Czemuż cię, czemu poznały me oczy? O niechajby się. Ten nie był narodził, który mnie znalazł dzieckiem opuszczonym, życie zratował i spęto swobodził. Czemużem wtedy mym zgonem, sobie i miłym, nie ujął niedoli? Po mojej, mojej także byłoby to woli. Nie byłbym krwawych, spełnił win, Ni matki skalał skromu. Dziś nędzny ja, wyrodny syn, Za kałą jestem domu. I wszelkie klęski i katusze W głowę godzą, dręczą duszę. Żeś dobrze począł, nie, nie śmiałbym ja wierzyć. Żyć, żyć w, w takiej ciemni. ciemni, o lepiej ci nie żyć. Że nie najlepiej ja sobie począłem, nie praw mi tego i szczęć mi nauki. Bo jakim wzrokiem patrzyłbym na ojca, wstąpiwszy z ziemi do hadu ogrojca. Jakim na matkę. Spełniłem ja czyny, że żaden stryczek nie zmógłby tej winy. A czyżby dziadki przy ojcowskim boku skądkolwiek one coś dały o chłody? Nie dla mnie rozkosz takiego widoku. Ni miasto bogów, świątynie i grody, bo ja najwyższą w Tebach, dzierżąc chwałę, sam ich się zbawił. Gdybym miódł złożeczenia, by wygnać zbrodnie i bogów zakałe, choćby z Lajosa była pokolenia. Czyżbym ja zdołał takie hańby nami, dźwigając podnieść ku dzieciom me czoło? O nie, lecz raczej podniósłbym me ramię na słuch i ten bym Zmiażdżył, by wokoło Szczelnie odgrodzić nieszczęsne me ciało, Aby i ucho odtąd nie słyszało. I tak pozbawion i wzroku i słuchu Możebym wytchnął w nieświadomym duchu. Czemuś mnie przyjął Szczycie Kiterona, czemuś nie zabił, by wśród twych pasterzy wieść gdzieś zamarła. Z jakiego jałona? Polybie, moja rzekoma macierzy, koryncie czemuż dla złego osłony mnie w pozłociste przybrano tam strzępy. Dziś ja nieszczęsny, z nieszczęsnych zrodzony. Troiste drogi i leśne. Ost Tępy, bory, rozbieżne wśród gęstwin wąwozy, Co ojcobójczą posokę sączycie, Czy wam wiadomym, czy dotąd pomnicie, Co ja spełniłem i w jakiej ja grozy Zabrnąłem dalej? O śluby! O stromy! Nas zrodziłyście, a potem posiewy Brałyście od nas i jedne tu domy Objęły matki i żony i dziewy Z krwi jednej ojców? I braci, i syny, i hańby bezdeń wśród ludzkiej rodziny. Lecz że te wstydy aż w słowa jąć trudno, Przebóg, ukryjcie mnie kiedyś w oddali, zabijcie albo w toń morza od ludną strąćcie, bym nigdy nie wyjrzał już z fali. Bierzcie mnie, niech się z was żaden nie wzdrygnie. Dalej bez trwogi, bo takiej ochydy żaden śmiertelnik już po mnie nie dźwignie. Wchodzi Kreon. Kiedy, Kiedy tak, tak błagasz, błagasz, właśnie w samą porę nadszedł tu Kreon, by działać i radzić, bo on po tobie, tobie tej, tej ziemi jest stróżem. Biada mi cóż ja do niego wyrzeknę? Czyż on zawierzy? W ostatnich bo czasach srodze ja wobec niego zawiniłem. Kreon, nie by urągać przyszedłem, Edypie, nie by cię gromić za dawniejsze winy. Lecz jeśli nie wstyd wam zwykłych śmiertelnych, baczcie przynajmniej na to wszechwidzące światło heliosa. Aby nie wystawiać na widok takiej ohydy, nie ścierpi jej ani ziemia, dżdże święte, ni słońce, a więc zawrzyjcie go w domu co prędzej, bo tylko krewni mogą bez pochyby krwi swojej grozy i widzieć i słyszeć. Na Bogu, w skoroś mą trwogę rozpruszył i dobrotliwie do złego się zwrócił, Usłuchaj prośby, którą ci wypowiem, raczej na ciebie, bacząc, niż na siebie. O co więc błagasz mnie z takim naciskiem? Wyrzuć co żywo mnie z tej krainy, tam gdziebym żadnych nie spotykał ludzi. Byłbym to spełnił, wiesz dobrze, lecz w przódy bóstwa chcę spytać, co czynić należy. Lecz przecież tego wola już zjawiona, chcę bezbożnego śmierci ojcobójcy. Taki był wyrok, lecz w dzisiejszej doli lepiej wybadać, co począć nam trzeba. O mnie nędznego ty badać chcesz Bogów? Bo i ty pono dasz teraz im wiarę. I ja mą wolę ci zwierzę i zlecę, abyś pogrzebał te w domu, jak zechcesz. Bo tym, co twoi, nie ujmiesz posługi. Lecz mnie nie uznaj znać czasem tygodnym, bym żywy miasto ojczyste zamieszkał. Lecz puść mnie w góry, kędy mój Kiteron wystrzela w nieba, gdzie moi rodzice żywemu niegdyś znaczyli mogiłę, bym przez tych zginął, co zgubić mnie chcieli. Tyle wiem jednak, że ani choroba, nic innego mnie zmoże, ni zwali. Śmierć ja przeżyłem. By w grozie paść wielkiej, niech więc się moje spełnia przeznaczenie. A z dzieci moich? O chłopców, kreonie? Nie troszcz się zbytnie, są oni mężami i nie zabraknie im życia zasobów, lecz obiedaczki, sieroce dziewczęta, które siadały tu ze mną po społu. Z którymi skoro wyciągły rączęta każdą się strawą dzieliłem ze stołu, o te się troskaj. Pozwól je rękami objąć, rzewnymi opłakać je łzami. Uczyń to, książę szlachetny. Zrób to, bo gdy je przytule, ukoję, Choć ich nie dojrzę, czuć będę, że moje. Prowadzają małą antygonę i ismenę. Cóż to? Czyż mnie słuch zwodzi? Na bogi, czy słyszę głos moich pieszczot? Jak chwilą, czyż kreon litośnie wezwał najdroższe me dzieci? Czyż to nie złuda? Kreon. O nie, zrobiłem po twojej jawoli, wiedząc, co serce twe zwykło radować. Niech ci się szczęści i z łaski niebiosów, niech byś tu lepszych niż ja zaznał losów. O dziadki, gdzież wy? Nie strącie ode mnie. Niech was obejmę w miłosnym uścisku. W rękach co oczy niegdyś pełne błysku ojca w tak czarne pogrążyły ciemnie. Jam to bezwidny, bezwiedny z tej samej spłodził was roli, która mnie wydała. Choć was nie widzę, zapłacę nad wami, bo mi się roi wasza przyszłość cała, którą na świecie wam pędzić wypadnie. Rzadki ten człowiek, co wsparcia użyczy, Rzadką zabawa, w której by się na dnie Łez co nie kryło i nieco goryczy. A gdy, kochania, zabłysną wam lata, Któż się tu stawi z miłosną ochotą, Podejmie hańbę, co groźną z romotą Rodziców miażdży i dzieci przygniata? Któż, bo w straszniejszej ochydzie tu brodził, Ojca morderca. On w łożu swej matki, z której ma życie i sam się narodził, waszym był ojcem o nieszczęsne dziadki. To wam w twarz rzucą, więc któż wam swe serce odda, któż pojmie, któż w domu ugości. Nikt, o nieszczęsne W ciężkiej poniewierce żyć wam tu przyjdzie, bez czci i miłości. Synu, menojka, żeś ojcem ty jednym dla tych sierotek nie żałuj zachodu. Gdy nas im zbrakło, nie pozwól tym biednym tułać się samym wśród nędzy i głodu. Nie zrównaj nigdy niedoli ich z moją. Niech Twe litości je przed tym osłonią, boś dla tych ofiar jedyną ostoją. Przyrzeknij poręcz do książę mi dłonią. Gdyby nie wiek wasz, o dzieci, ni głosu, ni rad bym szczędził. Dziś prośbą skończycie, bym żył, gdzie dadzą, a wam z ręki losu lepsze niż ojcu przypadło tu życie. Łez już dosyć, Dość już żalu, wstępuj więc do wnętrza już. Słucham, choć mi to bolesne. Wszystko ma swój kres i czas. Wiesz ty, jaką mam nadzieję? Mów, bym poznał twoją myśl, że mnie wyślesz stąd daleko. Co nastąpi, wskaże Bóg. Lecz ja w bogów nienawiści. Toż osiągniesz, czego chcesz. A więc zgoda? Co nie w myśli, tego fałsz nie stroje słów. A więc stąd mnie już uprowadź. Idź, lecz w przódy dzieci puść. Nie odrywaj ich ode mnie. Niechciej woli przeprzeć znów. Bo coś przedtem ty osiągnął, zniszczył dalszy życia bieg. O, o ojczystych teb mieszkańcy. Patrzcie, Patrzcie teraz na Edypa, który słynne zgłębił tajnie i był z ludzi najprzedniejszym. Z wyżyn swoich na nikogo ze zawiścią nie spoglądał. W jakiej nędzy go od odmętach srogie losy pogrążyły. A więc bacząc na ostatni bytu ludzi kres i dole, śmiertelnika tu żadnego zwać szczęśliwym nie należy aż bez, bez cierpień i bez, bez klęski, krańców życia nie przebierze.